ma holi prosesi penyalaan nai ma holi prosesi penyalaan lilin. Anggo susah nasiam mandodingkon nakkonai ai haganupan, na bagian parlobei ai lah dodingkon nasiam terus menerus. Contoh, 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 berdiri dulu sebentar, Kantoria. Kita masih punya waktu untuk persiapan. Coba, ijon nuan dua, slide-nya, slide-nya. Slide dari awal. Slide dari awal. Kanon, kanon. Lanjut. Iya. Coba sama-sama kita nyanyikan bagian depan ini. Tu Wagaya. Ijon nuan hana. Ayo sama-sama. Nup i lobeimu manomba Ham. Salom ma banta ganupan. Horas. Na i lantai sada horas. Oke, adong 3000 halak i toru. Selamat malam ma banta ganupan. Panorang on, pukahonta ma ibadah Natal 2023, ai ma na laho menyambut kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Paima ipukah hita, dong piga-piga ranggi acarata bani panorang on. Na parlobei ai ma ibere hanami panorang hubani Ketua Panitia Natal mambere kata sambutan, ai ma hubani Bapak Ecu Saragi, ibere hanami panorang. Horas hubanta haganupan. Ya, terpuji Tuhan, malas uhur hubani nasiam haganup, bapa, inang, hasoman na maposo, terlebih hubani nasiam orang tua nami lansia haganup, pakon niombah nami sikola minggu, na i lantai dua on, na adong i lantai sada, pakon jemaat Tuhan na mandihuti ibadah on marhite live streaming atap ija pe nasiam marianan. Salinari horas ibanta haganup. Ya, hita haganupan, bapa inang, na ihaholongi nami ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Malas uhurta bani panorang on, tongkin nari sihol ma mulaionta ibadahta. Ibadah na ipaima-ima hita ibagas na sataun, na laho mardingat partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus. Sada dassa hata nami hubanta haganupan, malas ma uhurta, dame ma uhurta, na laho manjalohon partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus i tongah-tongah ni uhurta bei. Jadi hubanta haganupan, selamat ma hubanta, das tarima kasih nami homa hubani pimpinan majelis, hubani Bapak Pandita, sonai homa ganupan na martugas bani panorang on, das tarima kasih nami, tarlobih hubanta haganupan, malas ma uhurta tene. Na terakhir, tarima kasih hubanta haganupan keluarga besar sektor opat, na ija hita do na itodoh na laho mangkobaskon Natal bani panorang on. Tarima kasih banggal, na lang tarsobut hanami pribadi lepas pribadi atap pe per seksi, tarima kasih banggal, Tuhan ma na mamasu-masu horjanta ganupan i kuria in. Terakhir, bapa inang, on ma na boi ipadear hanami sebagai panitia na iutus ni kurianta melalui PMJ, malas ma uhurta, kiranya aha pe na adong tongkin nari, ulang ma ai gabe, aha do hatahononku, pagijangkon atap ise pe, tapi goran ni Tuhan ma na tarmulia i tongah-tongahta. Ai ma hata nami, horas, shalom, Tuhan berkati. Terima kasih hubani Bapak Ketua. Na songon tagline hubani panitia, subtema bani malam on ai ma Spread Your Life. Na artini ai ma berbagi kasih hubani haganup jolma. Anggo hupatukah ijon, selamat Natal, hata nasiam, spread your life, your love. Ulangi hita. Spread your love. Oke, anggo hupatukah ijon, selamat Natal, spread your love. Paduahon, selamat Natal ningku, patukah nasiam berbagi kasih. Oke. Selamat Natal. Selamat Natal. Paduahon berbagi kasih. Iya, ulangi da. Na pertama, selamat Natal. Selamat Natal. Iya. On ibadahta mengalir, jadi hitei hita mangida slide, adong ijai bagian-bagianta, adong do Holy Soloist, duet, pakon hita kuria. Jadi pardiatei hita, ase boi mengalir ganupan ibadahta. Jadi ase inonaktifkon ma HP, ase boi homi homa ibadahta panorang on. Paima ipukah hita, ibere hanami panorang saat teduh. Na roh hun datas do Ia. Tubuh i harang ni pinahan. Ibaluti bani ampan, tibal bani panggagatan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Bangsa na mardalan ibagas hagolapan, mangidah sada panondang na bolon. Halak na marianan ibani linggoman ni hamateian, poltak do i babou ni sidea sada panondang. Ai pasangapan bani tangkuhukni, pakon lanja-lanja na bani abarani, ampa losing-losing sipangodoh-odoh. Ampa losing-losing sipangodoh, Ham do na mamonggolhon songon bani ari ni Midian. Ai domma tubuh banta sada na etek-etek, ibere do banta sada anak, tampei bani abarani do panggomgomion, anjaha ibahen do goranni Paruhur Halongangan, Naibata Parkuasa, Bapa sadokah ni dokahni, Raja Damei. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na domma mambere Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Sipaluah bannami. Banggal ni in holongmu hubannami, jolma pardosa, gabe boi hanami maluah, anjaha gabe jolma pinilihmu hanami, laho padaskon anjaha pararatkon holongmu hu tongah-tongah ni sagala bangsa. Pargogohi anjaha parmaloi Ham ma hanami, manggoluh ibagas harosuh ni uhurmu, ase talup hanami simada harajaonmu ampa hagaluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Marolop-olop ma hita mamuji Naibata. Mandoding ma hita humbani O Naibata na sangap na mapansing songon lagu Kidung Jemaat 64 bait 1, 2 pakon 3. O Naibata, na sangap na mapansing, sitompa langit pakon tanoh on. Anggo huidah jadi-jadianmu, majagia manggoki tanoh on. Marolop-olop ahu mamuji Ham, o Naibata, sangap do Ham. Marolop-olop ahu mamuji Ham, o Naibata, Domma itompa Naibata dunia on ampa haganup isini. Dear do ganupan janah iharosuhkon Naibata. Haganupan on pataridahkon halongangan na nibahenni. Tonggor hita ma joreini ampa jengesni haganupan ai. Mata ni ari, bulan, bintang-bintang na i langit. Jenges do ganupan gabe panondang arian pakon borngin i dunia on, janah pataridahkon hinabanggal ni Naibata. Manggoluh do manuk-manuk, binatang dan binatang laut na manjulur, pakon ganup binatang na marsiboan masamni bei, mangisi dunia on, janah pataridahkon buei ni hagoluhon na dear. Bueini pe masamni ai laho pataridahkon pasal habayakon ni Naibata na manompa dunia on. Hayu na i dunia on, janah marsiboan masamni bei, jenges tumang ididah, janah suang do na binereni. Sonai homa bunga marsiboan masamni, na lang marnaloja mambere hajengeson. Pasu-pasu na banggal tumang ma na binere ni Naibata hubanta, boi menikmati haganupan ai. Bah na mardalan, tao ampa laut na bolag na gabe ianan hagoluhan bani dengke na marsiboan masamni. Sonai homa manuk-manuk na mangkahabur i atas ni tao ampa laut ai. Buei homa hasil na boi ibere laut bani hagoluhan ni haganup, tanaman laut, dengke, manuk-manuk, sonai homa jolma dapotan na madear do humbani ekosistem sungai. Tao ampa laut ai, haganupan ai, pataridahkon bahasa buei do dalan ipake Naibata na boi pagoluhkon haganup na ihaholongi-Ni. Dear do homa jolma itompa Naibata songon rupani, janah manrajai tano on. Ibahen do jolma na parpudi, itompa laho pataridahkon hapentaran ni Naibata na lang tarpingkirhon jolma. Sonai ma haganup ai taratur janah harmonis itompa Naibata. Domma roh sipagoluh banta, rapat ma hita, marmegah uhur ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 37, bait 1, 2 pakon 3. Dear do ganupan na tinompa ni Naibata. Ibere do hagoluhan sonai homa bani jolma in na sonang manggoluh i Taman Eden. Tapi halani taruyun janah mangkaporsayai na legan marimbang Naibata, gabe madabuh ma jolma bani dousa. Sonai homa bani dunia on, buei do jolma taruyun, janah hal-hal na lang patut sihorjahonon, na lang iharosuhkon Naibata, lang itangihon jolma. Bujur do Naibata na ra mandilo hanami, gabe parhorja i pohon anggurni. Ijalo hanami do ai, tapi sipata lang songon na aha na iharosuhkon Naibata ai na ihorjahon hanami. Hurang homa ihagoluhkon hanami pandiloonmu ibagas goluhnami, janah taridah ma ai humbani parlahonami na hurang bertanggung jawab. Lape boi gabe siusihon i tongah-tongah ni keluarga ampa i tongah-tongah ni kuriamu. Malas do tong uhurnami, Bapa. Halani ihaporsayahon Naibata do bennami peran imam i rumah tangganami be. Tapi selaku imam, gati do hanami lang perduli dompak parinangonnami. Pitah dirinami hansa na ipikirhon hanami, lape boi songon imam na iharosuhkon ni Naibata. Nai homa, age mandompakkon na iombah, hurang do hanami mangajari sidea domu hubani harosuh ni uhurmu. Hanami pe selaku inang, lape boi gabe sipambalosi na dear hubani Naibata. Sonai homa hubani paramongonnami. Sipata hurang bertanggung jawab do hanami selaku inang. Rosuhan do belanja-belanja online, na sipata lang homa sai iporluhon. Tapi halani buei halak na manuhor, gabe dihut ma hanami. Sonai homa pasal panorang, na buei ipake laho marsosmed, selfie-selfie, ase boi iposting, asal ma boi eksis. Ibagas na mambere pangajarion hubani niombah pe, sipata bingung do hanami. Hotop hanami mambere fasilitas songon gadget atap pe duit. Tapi pangajarion selaku goluh ni halak na porsaya, pakon mangkahasomani niombah ibagas pertumbuhan, hurang do hanami ijin. Sadar do hanami selaku na maposo GKPS, hurang do hanami berpartisipasi aktif i tongah-tongah ni garejamu. Hurang ringgas do hanami homa marlajar pasal hatamu na pansing in. Lang gabe parsoalan bennami anggo tading Bibel. Tapi anggo gadget tading, gabe parsoalan do ai bennami. Na mambaen lang be sai boto hanami sonaha mambuka Bibel, halani kecanggihan teknologi ai. Ibagas parmingguan pe, hurang marurat do hatamu. Uhur-uhurnami do ija ianan na sosok laho margareja, janah mambaen sonang goluhnami secara hajolmaon. Hanami selaku anak sikolah minggu, porlu tumang do pangajarion humbani orang tua, sonai homa humbani lingkungan gareja. Ase lambin itandai hanami ise do Tuhan in. Tapi hassi pe buei pangajarion na dear humbani orang tua pakon guru sikola minggu. Sipata songon na mela do pangahap nami niombah mangakui Kristus Tuhan in bani hasoman nami. Ase porlu tumang do hanami iajari use janah tangi bani hata ni Tuhan, ase margogoh haporsayaon nami. Gloria, puji ma Tuhanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya 313, bait 1, 2 pakon 3. Idop ni uhur ni Naibata lang ongga marpunsa, mulak ratah do ai siap sogot. Age pe hita jolma on mardosa janah mamberontak, tapi idop ni uhur ni Tuhan torus do manogu-nogu hita. Ai ibere do Anakni hinaholongan ni uhurni ai banta gabe jolma, laho paluahkon hita jolma pardosa on. Tonggor ma, sai suruhonku do malekat sada i lobeimu, ase iparorot ho i tongah dalan, anjaha ibobahon ho das hu ianan na dob hupasirsir bam. Ipagijang ma ulunima ale sagala horbangan, ase tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa Zebaot, Ia do Raja ni hamuliaon. Ulakanku do mangonai tangan hubam, tapi papitahonku do ho songon bosi buruk-buruk, anjaha padaohonku do humbam timah-timahmu. Ai tobuson do Sion marhitei habonaron, anjaha pangisini na paubahkon uhurni marhitei hapintoron. Halani ai, paima-imahon do Jahowa, sihol do marulak-ulakan uhurni dompak nasiam. Halani ai, bingkat do Ia laho mangidopi nasiam. Ai Jahowa, ai ma Naibata ni uhum, martua ma ganup halak na martenger ni uhur Bani. Pargogohi nasiam ma tangan na galek, patotap towod na rebat-rebat. Hatahon nasiam ma bani paruhur na galek, tenger ma uhur nasiam, ulang mabiar. Tonggor ma Naibata nasiam, roh do Ia marbalas ampa marlulu, Ia sandiri do na roh laho paluahkon nasiam. Domma poltak sinondangni na laho pasonangkon hita, mandoding ma hita humbani Haleluya 314 bait 1, 2 pakon 3. Naibata parholong ni atei, mangidah bahasa lang dong jolma na boi paluahkon dirini sandiri humbani dosa. Halani banggal ni holongni, pala do anakni na sada-sada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya bani, tapi ase ihagoluhon na sadokah ni dokahni bani. Marusaha do jolma sadokah goluhni ase maluah, tapi totap do lang boi. Ibagas paruntolan na sonai banggal ni in, pitah marondos hubani Naibata hansa, ase holong uhurni, janah ipardiateini hita. Maria, na boratan rumah, bingkat do pakon Josep, mangindahi ianan, halani songon na laho tubuh ma Sipaluah in bani borngin ai. Hapeni, lang adong ope halak na mangurupi, janah manulak marhiteihon buei ni sidalian. Marhiteihon hagogohon na humbani Naibata, lang galek sidea, hansi pe bahat na manulak sidea. Dobni, i harang ni pinahan i huta Betlehem ma tubuh Kristus Jesus Sipaluah in. Domma tubuh Kristus Sipaluah, na gabe panondang i dunia on. Na martoruh ni uhur, marholong ni atei mangidah haganup jolma pardosa in. Jesus Kristus na tubuh hu dunia on, mambere pangarapan na bayu use bani jolma. Marmegah-megah haganup jolma na mambotoh, anjaha mangkaporsayaisi, janah mangihutkon ajaranni. Paruntolon na sonin boratni, lang be pitah jolma sandiri na manaron ai, tapi adong do Jesus Sipaluah na mangurupi anjaha patorsahon haganupan. Ase, bani partubuh ni Jesus gabe tubuh use haporsayaonta na lang maronti. Hadameon, haluahon na iboban Jesus hu dunia on, tongon tumang, iahapkon hita do sadari on, ibagas gomalas ni uhur, ase dame ma hita ibagas goluhta on. Hasangapon ma bani Naibata na i babou, damei ma i tanoh on bani jolma hinarosuhkonni in. Sonari, iontang hanami ma nasiam na laho pagari lilin, ai ma na parlobei Pandita R.J. Girsang, na paduahon pimpinan majelis jemaat, patoluhon ketua panitia Natal 2023, paopatkon mewakili bapa, palimahon mewakili inang, paonomhon na maposo, papituhon anak sekolah minggu. Pagari nasiam ma. Lilin memberikan cahaya. Lilin mengingatkan kita akan Kristus, penyelamat bagi kita. Yesus berkata, "Akulah terang dunia." Lilin juga mengingatkan kita bahwa kita harus tetap bersinar, Karena Kristus juga berkata bahwa kita adalah terang dunia. Mari kita sebarkan kasih melalui terang lilin yang ada, yang kita pegang. Anggo domma ipagarah lilinta, iontang hanami haganupan jongjong. bercahaya di depan orang, sehingga mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuji Bapamu di sorga. Tetaplah bercahaya, tetaplah bersinar di mana pun kita berada. Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Round your virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 39, bait 1 pakon 2. Janah angkat hita lilinta use. Marmalas ni uhur banggal do haganupan jolma na mangkaporsayaisi, halani tubuh hu dunia on. Tanda malas ni uhur taridah do marhitei doding-doding Natal na tarbogei i gareja-gareja, rumah-rumah, dekorasi na adong i toko-toko pakon haganup ianan. Na mambahen lambin taridah tumang ma bahasa jolma in marmalas ni uhur menyambut partubuh ni Jesus. Ase marhiteihon Natal, tongon, boi ma mangkartuki uhurta be. Bahasa lang adong na soya-soya anggo ihorjahon hita ibagas Ia. Halani ai, tongon ma taridah ai marhitei buah ni haporsayaonta ibagas goluhta. Jesus Kristus Sipaluah in domma tubuh hu dunia on piga ribu tahun na salpu. Parrohni pe, halani holong ni na banggal in do bani jolma na torus marsitaronon halani dosa. Holong, sari, toruh maruhur, tangkas tumang do in tarida ibagas diri Tuhan Jesus. Karakter na tolu on maningon taridah do bani goluh ni halak na mangkaporsayaisi. Sadari on marmalas ni uhur do hita ganupan halani partubuh ni Jesus Sipaluah in. Semarak na taridah tumang ai ma marhiteihon ni buei perayaan Natal bani bulan on. Tapi sungkun-sungkun use ibagas dirinta bei, boi do torus on manggoluh, janah marbuah haporsayaonta sadokah goluhta? Atap on pitah ibadah sesaat, atap on pitah perayaan rutinitas. Marhiteihon Natal sadari on, tongon boi ma mangkartuki uhurta ampa pingkiranta bei. Sadar bani haganup hahuranganta, janah mangahapkon sonaha banggal ni holong ni Naibata. Boi ma hita pataridahkon haporsayaonta, lang be uhur subil na dong ibanta, tapi empati ma na dong. Haporsayaonta pe ningon do marbuah i tongah-tongah ni dunia on. Janah buah ni haporsayaon ningon do taridah marhitei parlahouta, na marholong ni atei, sari janah toruh maruhur bani haganup hasoman i sab tanoh on. Marbuah ma haporsayaonta, lang pitah sonari, tapi sadokah manggoluh, ase ulang soya-soya Jesus na dob roh hu tanoh on. Sebagai tanda kasihta bani hasomanta, marhitei panitia domma ilakuhon sidea piga-piga panorang sebelumni berbagi kasih hubani hasomanta na patut siurupon. Sonari saksihon hita ma bani video aksi kasih panitia Natal tahun on. The solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease, my comforter, my all in all. Here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save. Till on that cross, as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid. Here in the death of Christ I live. There in the ground his body lay, light of the world by darkness slain, then bursting forth in glorious day, up from the grave he rose again. And as he stands in victory, sin's curse has lost its grip on me. For I am his, and he is mine, bought with the precious blood. Don't get so busy that you miss giving just a little kiss to the ones you love. And don't even wait a little while to give 'em just a little smile. A little is enough. How many people are crying? Some people are dying. How many people are asking for love? Semangat ma hita berbagi kasih hubani hasomanta, keluargata, tetanggata, hasoman sekitarta. Panorang on, itangar hita ma persembahan pujian ai ma na parlobei hun inang sektor 4. Ibere hanami panorang. kesaksian humbani anak sekolah minggu. Sonari tangar hita use persembahan pujian humbani Bless for One. Paima itangar hita renungan Natal na ibobanhon Bapak Pandita R.J. Girsang, mandoding ma hita humbani Haleluya 315, bait 1, 2 pakon 3. Sangap-sangap bani Jesus Tuhanku, na roh do Ham hu surga on rumah. Sangap-sangap bani parrohmu hu tanoh on, gabe loskon jolma Tuhan parholongmu. Sangap-sangap. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas. Hata ni Naibata banta bani porayaan Natal borngin on, ai ma na tarsurat bani Evangelium Mateus, bindu 1, ayat 18 das hubani 23. Ayat 18 das hubani 23 nini sonon. Judul perikopni ai ma partubuh ni Tuhan Jesus. Ia partubuh ni Jesus Kristus sonon do. Sanggah tunangan ni si Josep ope inangni si Maria ai, boratan rumah do ia humbani Tonduy Napansing, sanggah lape marsidohoran sidea. Ia si Josep, paramangonni ai, paruhur na pintor do, anjaha seng sihol uhurni laho pabadorhonsi, gabe tubuh ma uhurni manirangkonsi sipsip. Tapi sanggah sonai ope sura-sura ni uhurni, idah ma ibagas nipini malekat ni Tuhan in na mangkatahon hubani: O Josep, anak ni si Daud, ulang mabiar ho mangalop si Maria gabe parinangonmu, ai na dong bani ai, ai ma na humbani Tonduy Napansing. Tubuhan anak ma ia anjaha baen ma goranni Jesus, ai paluahonni do bangsani humbani dosa ni sidea. Masa pe haganupan ai ase jumpah do na hinatahon ni Tuhan in marhitei nabini, na mangkatahon: Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhan anak, anjaha baenonni ma goranni Immanuel, artini hasomanta do Naibata. Na gabe tema banta do hubani susungkar GKPS ai ma ayat 23 ai, hasomanta do Naibata. Subtema banta borngin on adalah membagi kasih. Hatahononta ma ai peduli terhadap sesama. Bapa inang kuria ni Tuhanta, kalau saya perhitungkan, Hampir lebih kurang 500 orang malam ini perayaan Natal ini. Mungkin lantai sada 150, tapi ijon lewat 300. Ini luar biasa setelah terjadi masa Covid 3 tahun yang lalu. Dan baru saya rasakan bahwa Natal tahun 2023 on luar biasa. Saya khotbah di gereja GKPS dan saya khotbah di luar GKPS. Luar biasa tahun ini. Persiapan luar biasa. Mendesain semua yang terindah. Perayaan Natal ini luar biasa. Tapi saya mau katakan, luar biasa panitia Natal malam ini GKPS Cililitan. Saya kurang tahu sektor apa ini. Sektor opat. Sektor opat do. Na manuring nongkan ai nang ai sektor piga? Sektor opat do. Ketika menyanyi sektor opat nongkan ai, luar biasa. Lang mungkin itampilhon ai bulan 3 songon nongkan ai. Alani malam ini betul-betul anggo inang on martanduk ursa. Ualuh kalak nongkan ai. Mengapa itu bisa terjadi? Karena ada sukacita dalam diri seseorang. Amin. Martanduk. Saya kurang tahu ya, siapa yang mendesain ini ya. Janah lagunya pun luar biasa. Orang yang diciptakan Tuhan, sadarlah, kau harus mencintai sesama. Bapak Inang kuria Tuhanta, sebenarnya khotbah malam ini nggak perlu diterangkan panjang. Tapi saya mau 30 menit. Tapi paling lama 45 lah ya. Karena saya sudah lama jarang khotbah Cililitan ini. Tapi dengan Natal ini, Pendeta Resort Cililitan, dia panggil tulang sama saya, "Tulang, siap sedia ya. Pada malam Natal khotbah di Cililitan." "Oke," saya bilang. Karena saya memang ramalkan dan bayangkan bahwa di sini luar biasa. Orang-orang yang ke gereja di sini luar biasa memberi diri dan memberi hati. Amin. Banyak jemaat-jemaat tidak memberi diri, tidak memberi hati. Maka orang yang memberi dirinya, yang boleh Allah pakai, bukan hanya dirinya, hatinya, ialah Maria dan Yusuf. Maaf ya, kalau ada yang bernama Maria, angkat tangan. Karena memang di belakang itu remang-remang, nggak tahu saya. Maaf kalau ada yang bernama Joseph di sini. Tapi berbahagialah yang bernama Maria dan Joseph. Karena nama itu boleh dipakai Tuhan yang luar biasa. Menjadi seorang ibu bagi Juru Selamat kita, Yesus, dan seorang bapak. Persoalannya, Maria ini sudah duluan boratan rumah. Anggo igoran ma ai domma boratan rumah, pertanyaan umum, ise do bapani ai? Begitulah isu seperti itu. Orang tahu tunangannya adalah Joseph. Tapi belum, tanda petik, menjadi suami istri. Lape marsidohoran, nini hata Simalungun. Age pe bani panorang on anggo halak Simalungun pacaran pe domma dohor-dohor. Anggo sapari pantang do ai. Na maposo hati-hati ya. Belum apa-apa domma dohor. Ketika isu itu, Walaupun pada saat itu belum ada WA, tapi lewat kuping, on ma dingding on, marpinggol do on. Tonggor ge si anu ai, si cantik ai. Ai lape das 20 tahun umurni. Tonggor ge. Songon na dear angkulani. Na maposo tidak tahu ini dear angkula. Tanya nanti mama di rumah. Ma, apa artinya dear angkula? Nah, menjadi persoalan karena Yusuf ini adalah orang yang, nini ijon, na pintor do ia. Lang marosuh homa ia, pansarni on homa tercemar di muka umum. Roh ma Ahab sikap parduniaon ai. Anggo sanggah roh bana hubani si Maria ai, tonggor ge, mase legan angkulamu? Ai na sonaha do ho in? Dia mencoba mansugesti, tapi dicoba dengan sikap duniawi. Husirangkon ma lah in. Anggo pala ma adong hata sirang, bapa inang, ngeri ma ai. Dong i Cililitan on, marrumah tangga 5 tahun, husirangkon ho. Sirang ma hita da, nini. Anggo pala ma sonai parsahap ni bapa pakon inang, sirang ma hita da, lang saut ai. Sip-sip do. Baru saut. Tapi ternyata yang diam-diam ini dalam hatinya, Allah tahu apa dalam hati. Sehingga malaikat ni Naibata, Josep, hubotoh do aha na ipingkirim in. Hubotoh do aha na ibagas uhurmin. Jangan takut. Lang mabiar ho mambuat si Maria ai parinangon. Boratan rumah ai, ai ma humbani Tonduy Napansing. Anggo pala ma igoran dah ham Tonduy Napansing, mintor dame ma paruhuron. Age bani rumah tangga on, Pa, Tonduy Napansing ma sogop bani paruhuranmu da, nini inang on, mintor dame ma. Nokkan marah-marah, mintor berhati lembut. Inang ai pe nai do. Anggo domma sorap Tonduy Napansing ai hubani, parsahapni pe lemah lembut. Nini sada bapa sanggah mangan i meja makan, "Ma, ikan on enak. Sayur on mantin." Tapi hubani ma lobei istilahni, dilahkon lang tarototoi. Mase maporat on? Dai garam on. Tapi karena istrinya adalah penuh dengan Roh Kudus. "Pa, kekasihku." Wow. Tadi di dapur, ketika saya memasak sayur ini, Bapak kuingat selalu. Sanggah marmasak on, hubaen ma sasendok garam, tap. Kuingat lagi Bapak, hubaen ma 2 sendok, tap. Hubaen ma sasendok nari, tap, 3 sendok. Hapeni lepak do bani dilahmu. Seorang bapak yang tidak dikuasai oleh Roh Kudus, aha do ulahmon? Jolma do uda. On sayurmu pe maporat. Anggo songon on do anggo ho, maporat ma sitaronon. Tapi tidak. Seorang ibu yang penuh dengan Roh Kudus. Wah, cinta ai do na ipatugah. Kuingat Bapak selalu. Tap. Bapak kuingat sasendok nari. Maka setelah Roh Kudus masuk kepada hati Joseph, hatinya penuh dengan Roh Kudus, terjadilah pemilihan yang tepat. Terjadilah keputusan yang tepat. Oke, Tuhan, Sura-suramu ai saut ma ai. Au ma. Yang mau saya katakan, kasih Allah itu tidak dapat dipatahkan oleh siapa dan bagaimanapun dalam konsep dunia ini. Tidak bisa dipatahkan kasih Tuhan itu. Ulang suba-suba ham, ipatahkon ham holong Naibata. Seorang ibu tidak bisa terpatahkan kasihnya kepada anaknya. Age pe anaknya ai gurapas. Boto nasiam do gurapas? Isuruh marminggu lang ra. Isuruh marsikolah laho hu mall. Tapi gurapas pe anakmu ai sanggah dakdanak, ibere ham do mangan, kan nai do. Kasih seorang ibu tidak bisa dipatahkan dengan persoalan apapun anaknya. Selalu dia mengasihi anaknya. Ai do nini Jesaya 66 ayat 13. Seperti seorang ibu menghibur anaknya, nai ma Naibata menghibur semua orang yang percaya kepada-Nya. Amin. Mazmur 103 ayat 13, angka 13 do ganup hatahon ai. Jadi ulang alergi soal angka-angka 13. Mazmur 103 ayat 13. Songon holong ni bapa hubani niombahni, sonai do holongku dompak nasiam, nini Naibata hubanta on. Lang nai do. Adong ijon bapa lang holong ateni hubani anakni? Anggo lang adong, anggo adong bertobatlah. Anggo lang bertobat, berubatlah. Berubat artinya sakit. Itu makanya waktu sekolah minggu saya kurang tahu ya, Mak. Mana singer ini tadi? Kasih ibu kepada beta. Ayo pemain keyboard dulu. Singer, silakan ya. Halani non kasih ibu. Dua, dua, ya. Hingga sepanjang masa hanya memberi surya. Maka anak-anak kami na maposo, begitulah kasih ibu. Hanya memberi. Ulang, oh pandita. Loja do pasikolahkon dakdanak i rumah nami an sampai sarjana. Deba gabe sarjono. Tapi ma marhorja bana, utik pe lang ra bana mambere utik gajini ai. Na maposo, ingat lagu itu. Ibu hanya memberi. Age pe sonai nini doding ni inang ai. Setelah na maposo bekerja, gaji pertama kasih sama ibu. Amin. Ulang kikir. Maretong. Lang boi maretong hubani inang. Anggo mebere hubani inang ai, hu bapa ai pe das ma ai. Ma, mari. Mintor sonai do, hai panongkor ni bapa on, sesep sonin. Ketika seperti itu, kasih Allah tidak bisa terpatahkan. Holong ni inang pe lang terpatahkan apa dan sebagai apapun itu. Amin. Tidak. Maka selalu Dia mengasihi dan memberi dan tidak pernah kembali. Anggo ipaulak dakdanak, syukur alhamdulillah. Anggo lang, lang pala pusok uhurmu. Saya mau katakan itu. Lang pe ipaulak dakdanak tai, yang penting boi ibana gabe jolma. Ise do nyonggan ya. Halani nini halak orang tua parmedan. Ibaika ma anakni on hu Jakarta, das hu Yogyakarta kuliah. Jalo ma dayok na niatur on. Anggo dalahi bana, pa. Artini ai parhitean do dayok na binatur on, tapi Tuhan do mangatur ho. Atap sonaha ho gai, hani haduan ho ni, ase gabe jolma ho. Ih, sedo kehanjona. Artinya mau saya terjemahkan gabe jolma adalah orang yang berkualitas dalam hidupnya. Amin. Ai bahat do halak Simalungun, simarjolma-jolma. Pengalamanku, tubuhan tuah ma sada inang sada keluarga. Malas ma uhur anggo i huta kan, dong dakdanakni. Marsiluah ma ia hu gareja, hubani sintua i kantor konsistori. Siluahni pisang. Nasiam sintua nami, pangan nasiam ma pisang on. Hanjaon. Ya, siluah ni dakdanak na baru tubuh ai. Pasisi au, ham pe pandita, bamu ma sada nini, husungkun. Ai naha do keadaan ni dakdanak ai, hosana i ma pandita. Anggo asal na hosa-hosa do bapa inang. Anggo asal na hosa-hosa do, tempel ban lebih hebat. Berkualitas. Yusuf dan Maria, orang yang berkualitas dan rendah hati, mau memberi diri dipakai oleh Tuhan, rencana Allah supaya dia adalah perhatian ni Sipaluah in. Amin. Halani ai anggo domma sonai dah kam nini ma. Baen ma goran ni Jesus. Ya, gitu. Ai ma na paluahkon jolma. Yesus adalah yang menyelamatkan. Baru yang kedua, 700 tahun yang lalu para nabi membaen nubuat ai, 2000 tahun yang lalu baru nyata itu. Baen ma goran Immanuel, Naibata ma hasomanta. Mase boi das i Maria pakon Josep hu Betlehem? Sanggah sekolah minggu au. Mardalan ahe do si Maria pakon si Josep tunangan ni. Lupa ma. Tapi yang jelas, hun Nasaret hu Betlehem lebih kurang 100 kilometer mardalan nai. Lang marojek, margrab. Tapi kalau memang ada sukacita, berapa jauh pun itu, tidak terasa capeknya. Anggo soda do marminggu ijon dah kam age ham Bekasi rumahmu. Age tolu trip margrab, halihon kam. Ai lang adong grab langsung hujon. Das i simpang ai turun kam. Marojek kam anjaha hujon koma sekian. Age be bois duit. Halani penuh sukacita di sini mendengarkan firman Tuhan luar biasa. Kan hebat do kan? Maka jangan hitung-hitung. Joseph Maria sampai ke Betlehem, sampai lahir Juru Selamat itu, kandang ni pinahan. Ai margaha do pemilik ni kandang ni pinahan on? Au hubuka-buka ge, age YouTube, seng dong na botoh. Tanda marga Sumbayak do na ni. Ijai do Jesus tubuh. Meskipun Maria dan Joseph mau dia melahirkan di hotel, penuh semua. Gok. Tapi kandang ni pinahan do pae adong ijai, palangka palungan nini ijai ma ia. Janah luar biasa, tidak ada yang membuat mereka kecewa. Karena hatinya penuh dengan damai sejahtera. Amin. Ai do ase anggo dong dah kami di kita jadi anggo roh ma tubuh Sipaluah in, maningon do hita damai sejahtera. Salom, kan gitu kan? On domma marumah tangga. Hampir ma 20 tahun bapa inang on marumah tangga. In, tapi ja adong damai sejahtera ni ai. Marsisonggakan terus. Lang adong damai. Bayangkan. Tapi kalau memang pasangan yang penuh dengan Roh Kudus, sonaha pe situasi ni dah kam ai do. Sinok morum do halak bani borngin ai, dua na mando na puho. Nasiam inang on ma lobei sanggah tubuhan anak nasiam. Atap i rumah bersalin, ija do bapa sanggah tubuh dadanak ai? I luar. Martonggo i ma bani i luar, Tuhan Jesus, anggo boi namin dalahi ma. Wah, nini. Isungkun ma bidan. Apa? Perempuan. Aduh. Kecewa. Mengapa kecewa? Karena tidak ada roh di dalam hatinya. Huhatahon ma panorang on, mau dalahi niombahmu ganup opat, bersyukurlah. Mau daboru ganup niombahmu lima, bersyukurlah. Syukurilah apa yang ada di depanmu. Ulang. Ai masih langsung halak ai hita. In, ai lala parsahapan. Ai ma bogani halak ai. Halak ai ni memang sirsir, sirsir, opat, dua dalahi, dua daboru. Ai hakmu ai mambaen dalahi daboru. Pajago-jago hokam. Syukurilah apa yang ada di depanmu. Atau na sonaha pe syukuri. Maka orang bersyukur hatinya penuh dengan damai sejahtera. Halani ai partubuh ni Tuhan Yesus adalah supaya hati kita ini penuh dengan damai sejahtera. Amin. Apa itu damai sejahtera? Salom. Pertama-tama, kalau kita terjemahkan salom itu pertama-tama serasi. Anggo serasi ma bapa inang ai marumah tangga, salom ma ai. Ulang, 20 tahun marumah tangga, au heran do mangidah ham. Lalap do ham manungkun tentang au. Atap ise ma pasanganmu, sarasi ma ham i rumah. Syukuri itu. Itulah salom. Coba. Anggo sarasi ma pandita pakon PMJ on, porhanger on, mantap ma. Anggo lang sarasi, ngeri do da. Ngeri. Anggo lang sarasi ham hundul ijon, tongor ham kiri kananmu lobei, sarasi do ham hundul. Atau kam ma, dame ma bamu. Ayo. Ai ma halak na serasi, duduk bersama. Berjalan bersama. Adong do bani proses goluh on. Jangankan duduk bersama, berjalan bersama pe payah. Mau bagaimana? Ini dakdanak di perjalanan. Bapak ke mana? Di perjalanan. Tapi seng diboto ta ija ai. Sama-sama di perjalanan bapa pakon inang. Doni dakdanak dalan-dalan. Coba. Berjalan bersama Maria pakon Yosep, ijai ma kenikmatan hidup ini. Sanggah husungkun sada bapa, ai masih lang marminggu ham bapa, inang ai marminggu do ningku. Langsung dage pandita, ham do na mangkatahon da baru on sanggah pamasu-masuon nami. Sada tambah sada sama dengan dua. Tapi gabe sada do sidea. Anggo do ma inang ai marminggu, ai pe, au pe dihut do ijai. Ai inang o, ya mang nini uhurhu salah terjemahan. Anggo ma inang ai ijai, au pe ijai ma nini. Sehingga bahat ma bapa on hanya mengantar inang ai hu gereja. Mengantar anak-anak. Dob ai parkir i kode. Parkir i BPK, nunggu-nunggu jam. Anggo do masa ai parmingguan, ipaima ma ijai. Ijai bana mandeltap. Hape inang ai marminggu. Pada satu ketika, ketika terbuka surga, Simon Petrus security. Ayo ibu-ibu bapak, masuklah ke sorga ini. Hallojo ma inang on. Ibu ya, ya. Ibu yang ke gereja itu sampai duduk di gereja itu, yang berkor juga, iya, masuk. Ida bapa on ma inang ai masuk hu surga. Ro ma bana mardituk hapuda. Saya itu suaminya. Oh. Kalau suaminya, saya juga masuk. Tunggu dulu, Pak. Bapak selama ini ngantar-ngantar ke gereja kok. Ijon pe holan pintu on ma ham, pergi pulang. Bayangkon ham. Tapi Cililitan on lang adong sonai. Amin. I Jose do mangan, iantar dihut do bana marminggu. Amen. Anggo adong bertobat, anggo adong na sonai ai bertobatlah. Kalau sudah damai sejahtera itu, serasi. Yang kedua adalah apa? Anggo domma serasi dah ham, jumpah ma ibagas goluhni ai sukacita. Sadalan do dah ham salom, anggo domma salom sukacita pe bani ma. Marmalas ni uhur ma bana age pe sonaha goluh on. Lang adong duit, senyum. Anggo adong duit, tertawa. Ai ma ge, adong duit tertawa ma, anggo lang adong duit senyum aja lah. Ai izinkan ni. Ulang, lang adong konsi duit, besut. Cemberut. Kalau saudara cemberut datang ke gereja ini, tidak ada yang mau dekat dengan saudara. Anggo besut do ham, sada pe lang rap hundul pakon ham. Maningon do senyum, ceria. Anggo ai mantap ma. Eda ke sini. Mantap. Coba ham, cemberut ham. Nggak ada yang mau. Karena apa? Holi tercemar ma homa ai, habesutonmu ai hubani halak. Kan ngeri do homa ai, kayak virus. Jadi salom itulah kebaikan, berkat-berkat Tuhan. Maka apa pun itu dalam hidupmu, bersyukurlah atas semua pemberian Tuhan, ya. Ini guna siam nomor minggu nomor Natal ini cerita luar biasa do. Besok saya khotbah di Bogor, Natal umum, ada HBN, ada pendidikan, kukhotbahkan nanti ini cerita ini. Ai anggo na madear ai porlu do patugah-tugah. Halani aha? Na bodari pe Natal do jai. Saya Natal di komunitas di Jakarta ini juga ini. Jakarta is Center. Roh ma MC, mari kita nyalakan lilin. Lang adong lilin di tangan. HP elektronik do. Anggo elektronik, silakan geser ke samping. Kan ingkon sonai do kalimatna. On nyalakan lilin. Ronsi sundut dunia on, lang adong lilin ai. Halani ai huambilani ma, na ibaen nasiam Cililin on positif do on, lilin do ipagara. Amin. Lang elektronik, geser. Bayangkon nasiam. Sepele do ai. Tapi saya khotbahkan itu. Banyak komunitas lang be pagara lilin. HPS Cililitan on, Indonesia. Hanya tong on pohon terang on buatan Jopang ma on. Anggo i huta nami sapari ingkon sio-sio do ijon. Lang nai do. Dob ai baen ma tangkolan ni lilin. Dob sae Natal, berebut ma homa anak-anak sekolah minggu buat lilin ai. Na satonga dalan ai mate. Ulang. On ma nin. On ma gambaran ni jolma, millop-millop. Tonggor nasiam. Millop-millop. Anggo lilin ai ndai pe mabois bersinar terus. On andon, millop. On ma gambaran ni jolma i dunia on sonari, bapa inang, lang pala pusok uhurmu, millop-millop. Nai do homa iman, songon na hebat bana, dua hali satahun dah sada marminggu. Ai ma pas parmingguan napas. Natal dan Paskah. Ai do hansa. Anggo dong sada-sada sanggah paridion tolu hali. Anggo pala ma tolu hali sa marminggu dah ham, hu surga do ai, sungkun bolo beres ya. Sore. Sore, hata seribu dolok, koi betor bahua. Halani ai, ketika kita nongkan ai mula ni dosa ai, egois. Tidak mau tahu. Lang iajari dakdanak, dakdanakni. Nai ma gambaran ni dunia on bahat do na egois. Halani au do da Natal ai hebat, egois. Ulang halani au, sore, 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 sore. Pak, anggo lang halani au da, in tonggor ge, anggo ho do, iya. Ipaetek paramangon. Nasiam inang, sonaha pe bapa on, sonaha pe keadaan ni bapa on, bersyukurlah kepada Tuhan. Atau kam, Terima kasih Tuhan. Walaupun seperti ini yang di sampingku ini. Jangan cepat-cepat panggil. Sonai do. Oh, dihatai. Ayo anak na maposo ini. Kalau ada orang tuamu tidak peduli sama kau, jangan harapkan bapak orang lain menjadi bapakmu. Ini bapakmu ini terus. Ya, bersyukurlah ya. Ini bapak ini nggak mengerti. Sadia terpikiri bapa on na maposo. Tapi yang penting asal ma adong bana izin maka na maposo. Jangan sempat kata-katanya mengumpat. Nasiam inang on jangan pernah kata-katanya menjadi betul-betul. Karena apa? Perkataan adalah doa. Kau dek, saya heran ya. Kayaknya wajahmu, saya heran. Wajah bapak enggak, wajah mama enggak. Matematikamu 3. Siapa yang kau tiru? Oh, ompungnya. Ai sadihari do sadasku bani ompung. Oto pe dakdanakmu inang, anakmu do ai. Lang tarbaen ham anak ni halak ai anakmu. Ulang, Pak, tonggor ge rumah ni halak ai hebat. Lalu mikir rumah ni halak ge, tonggor ge tetangga ai beli kulkas hamburgohan. Tambah honda ni halak ai hammohopan. Nikmatilah apa yang ada di depanmu. Amin. Ai do kunci na manggoluh. Saya mau katakan seperti itu. Kalau dunia ini, pikir ini siam ge. Kita lansia ini ya. Martudu ma nasiam lobei. Siapa lansia ini di atas 70? Lansia yang umurnya di atas 70. Boto. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Hampir 10 dos kita. Lang pala. Saya jujur aja ya. 10 September kemarin saya berumur 75 tahun. Tapi masih khotbah bisa 1 jam. Karena apa? Hidup ini adalah pemberian Tuhan. Anggo marnapas do ham, terima kasih Tuhan. Bahat dosamu, terima kasih Tuhan, domma roh Jesus Sipaluah in, laho pasaloseihon dosamu. Ulang masa lalu lala pikir-pikiri. Kompor ni sangkatan pamas, kompor bosi, ai do lala pe dingat-dingat kompor bosi, hape mamaju. Coba. Makana maposo, ketika ada pacarmu memutuskan kamu bulan Desember ini, putuskan. Daripada kau menikah dengan dia nanti, diceraikan kau, biar ajalah sekarang putuskan pacarmu. Itu makanya seorang pemuda ini buat cadangan. Gagal dari sini ke sini, baru pas. Ulang, roh si puput hanya satu. Anggo on patah hati. Kecewa. Hati-hati na maposo. Bikin cadangan, reserve. Tapi bapak-bapak, awas. Ketika Yesus itu Sipaluah dunia on, yang kedua adalah Immanuel, Naibata hasomanta. Bahasa Indonesia, Allah menyertai kita. Sudah pando hata Simalungun ai pakon hata Toba. Naibata do donganta. Sahabatku adalah Tuhan. Anggo pala ma sahabat dah kam. Aha na hurangmu ibere. Nasiam bapa on, anggo dong sahabatmu, hape lang ibere aha na dong bani ai, sigaretna pe sada itarik. Lang da tongon sahabat ai. Maningon boi do mangkatahon, on sigaretta, baru ma sahabat. Ulang itarik sada. Ai ngeri ma bapa on. Tai sahabatna nini tarik sada. Sotul. Kalau sahabat, kantongmu diisi oleh sahabatmu. Amin. Anggo domma sonai mantap. Ai do si Naibata sahabat kita. Nasiam bapa pakon inang, setabi nasiam inang Naomi. Tuhan Yesus do hansa diha-diha na tarsiolor. Kan jelas do ai. Na marsanina anak boru mulak do haganupan in, tading ma sada bana ijai i kuburan ai. Tapi adong ma homa sada inang luar biasa. Kalau mati suamiku, kami harus mati sama-sama. Itu komitmen. Ai ngeri ma inanta. Mate amang-amangna, bara pe sihol mate. Mate ma paramangonmu. Pak Pendeta, komitkan kami, mate Bapak ini, saya juga mati. Iya, Bu, silakan mati. Dob sonai pandita bertobat. Ia gambar ke pandita on. Bu, jangan, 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 tahun na roh ma, lang adong ai. Berkebetulan pendeta on tegas. Baen, baen, mate ham, masih takut. Marsidoberan do inang bapa. Maka sehidup semati jangan terjemahkan seperti itu. Anggo kata-kata mutiara sanggah pacaran boi ma ai, engkaulah bintang, engkaulah bulan. Gombal. Sehidup semati. Immanuel. Ketika banyak persoalan, apa persoalan? Saya mau angkat hanya tiga. ATM. Ancaman, tantangan, dan masalah. Nasiam inang on, marisi pe ATM-mu? Dearan ma kosong dah. Ulang ATM penuh. Ancaman. Ancaman hak kantor. Ancaman hubani paramangon. Ancaman hubani parinangon. Kan? Ancaman banjir bandang. Kan? Banjir bandang ijai. Ya. Coba gitu. Tantangannya apa? Tantangan masa depan? Nggak jelas masa depan. Sulit cari makan. Dong pe duitmu lang tarbolihon. Kaya pe ham menderita. Intip-intip setan. Ya kan. Anggo kaya ham, wo sibolis rengam. Age be ham pe tolu sisi security, sada jolma opat baliang masuk. Haya, age dap baliang nahan jaya bok ham, lolos. Dearan ma songon hita. Tantangan apa? Na maposo tantangan apa? Masa depan? Coba. ATM, masalah apa? Apa itu masalah? Kesenjangan itu tidak tercapai dengan realita, itulah masalah. Anggo lang jumpah nasiam na maposo on, cita-citamu, ingat. Itulah masalahmu. Nasiam inang on, anggo lang boi realita cita-citamu, itulah masalah. Bapa on, anggo lang dapot ham be cita-citamu bani suasana apa, itulah masalah. Dan saya tidak mau menjabarkan itu, itulah masalahmu. Maka di semua ATM-mu kosongkan, bawalah ATM-mu kepada Yesus sebagai Immanuel. Amin. Tuhan Yesus, on ma ancamanku. Curhat kan? Tap, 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 tap. Oh, tenang. Tuhan mau. Tuhan Yesus, inilah tantanganku. Ya. Tenang aja, Pak. Hasomananku do ho. Sanggah engkau galau, saya akan memberikan kekuatan. Masa depanmu saya akan berikan yang masa depan yang luar biasa. Sehingga ketika ada ATM itu, perkecillah ATM-mu. Karena apa? Manusia sekarang ini membludak ATM-nya, ancaman, tantangan, masalah karena masuk persoalan pribadi, paruhuron. Uhur na mareluk-eluk das samborni. Jujurlah ibu ya. Jujur aja lah. Bapak-bapak ini jujur aja lah ya. Tak usah lah. Karena apa? Kalau kita dalam dunia ini ada ancaman tentang masalah itu, kita menghabiskan energi. Jangan habiskan energi negatifmu hanya untuk mencapai sesuatu. Energi negatif, maka pikirannya selalu negatif. Mallagak pe edaan, anggo ham ihatai ham ma. Tonggor ge eda ai. Natal borngin on hebat ya. Holi husungkun pe eda, hanja bajumu. Pasar Baru, ija tokoni. Padahal maksudna eda ai, bagi dah. Lang pala. Idah ham homa pinggol ni edamu ijan. Sakilo homa ijon sada. Ijon satonga kilo. Borata pinggolni. Ai pikirhonmu marnatal? Patar lang pala tonggormu pinggol ni edamu. Tonggor ham ma dirimu. Jangan harapkan orang lain berubah. Tapi harapkanlah saudara berubah dalam hidup ini. Desain dirimu sebagai anak-anak Tuhan. Orang yang tidak mau mendesain diri, mau saya katakan, maka penderitaan akan datang kepada saudara. Desain dirimu. Saya sebagai pendeta pun mendesain diri. Ai do sengga-sengga khotbah, saudara. Marambilan mau. Aku na komentar ni kawan, "Pendeta, terlalu panjang khotbahmu." Huhatahon, ai ma halani emeritus. Jadi emeritus on, lansia-lansia on. Aku lang mambere nasehat on, pusok ma uhurni on. Silakan aja lah memberi nasihat 2 jam. Saya mau mendengar. Suara Tuhan harus kita dengarkan lewat firman-Nya di sini. Karena suara Tuhan itu membuat kita bertumbuh dalam kehidupan ini. Maka Immanuel Naibata rap pakon ham dari segala persoalanmu, ingat ma, saloseihon ni Naibata do ai. Subtema kita, peduli terhadap orang lain. Agak bahat hu inang on sasaranni. Ija do pasar nasiam inang on, Hasililitan on, pasar aha do? Oh? Anggo mamboli sayur nasiam huja? Ia, tak na huja pe pasarni ai. Coba. Seorang ibu yang mau bernatal, cantik do inang on homa. Manuhor sayur bayam ma ia hubani sada inang na matua. "Bu, berapa sayurnya?" "3.000." Ro nini inang on, "Bisa 6.000?" Bayangkon ham, ija do kepedulianmu? Saya mau katakan itu. Karena apa? Dimensi kebenaran itu adalah dimensi kepedulian, dimensi sosial. Anggo hu pasar tradisional ham, anggo bayam do, nini 3.000, amingkon ham ma lah. Patar roh ham, 3.000 sada, atau ham ma, "Bu, saya mau beli ini semua, tapi saya kembalikan uangnya sekian, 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 sekian." Anggo ham, tonggo ni ai pe hebat. "Tuhan, terima kasih ya, datang seorang ibu baru-baru bernatal. Tidak menawar-nawar, tapi ke mall." Boi tawar ham i mall? 999, atap naha pe hargani ai. Maningon ipaulak do bai 1.000. Ulang, naik angkot pe sonai do bapa. Anggo marangkot ham ge, kan 4.000 do angkot, ibere ham 5.000-an. "Supir, kembalikan 1.000." Hei, baru marminggu dope ham. Ijan. Pasok ham ma lah hubani ma ai na 1.000 ai mahua. Sehingga ini memberi kasih subtema kita, memberi kasih, peduli terhadap orang lain. Tadi luar biasa ya. Dalam video tadi itu luar biasa itu. Ai pe ambilan homa patar ai. Tiru nasiam ma GKPS Cililitan. Banyak berbuat, lang omong doang. Ya. Ai bahat do sonai ge, "Saya akan mencintai kamu," tapi tidak berbuat. Maka dimensi sosial itu lakukan. Berbuat banyak. Naha do hita setelah kita sudah menerima Immanuel itu, masuklah kepada dimensi moral. Apa itu dimensi moral? Hubanta parambilan on, walaupun khotbah kita merapi-api, walaupun khotbah kita berair-air, dong do ambilan da, sedo pitah berapi-api, berair-air. Tapi realita kehidupan sehari-hari baru mantap. Apapun. Sehingga dimensi moral itu perkataan, tindakan memuliakan Tuhan. Lukas 2 ayat 14. Muliakanlah Tuhan. Halani Natal ini, berbuatlah yang baik lewat perkataanmu, lewat tindak tanduk perbuatanmu, maka hidupmu akan diberkati. Amin. Jadi malas uhur nami bani malam on, walaupun khotbah saya itu sudah lewat 30 menit. Karena apa? Namanya Natal kalau khotbah 10 menit, seolah-olah itu, ai na baru Pandita Girsang on. Biasanya 3 menit, anggo 45 tin, aman kon. Marilah sebagai seorang yang telah diselamatkan. Orang yang telah diselamatkan, dia memuji Tuhan di sepanjang hidupnya, lewat perkataan, lewat tindakan, lewat perilaku saudara, sehingga marsangap marmulia ma Tuhan. Saya mau mengatakan malam ini, penampilan pujian sekolah minggu luar biasa. Grup yang luar biasa ini. Tadi yang dua orang itu saya lupa apa grup mereka itu yang dua ini tadi. Hah? Bless for One. Bless? Bless for One. Bless? For One. On ma, hata Inggris on ma yang kurus ya. Atau na Bless for One atau apa hape ai. Na penting dudingnya emang, ya. Age pe lang Rusia utik-utik. Sanggah sidea mandudingkon ai masuk di hati. Lahirlah Yesus di hatimu, Ibu. Lahirlah Yesus di hatimu, Bapak. Lahirlah Yesus di hatimu, na maposo. Sehingga kalau hati ini sudah dimasuki oleh Immanuel itu, jalanilah hidup ini bersama-sama dengan Tuhan. Mari kita berdoa. Ketika Yusuf merasa takut dan galau untuk proses yang Tuhan pakai dalam kelahiran Yesus Sipaluah nami. Tapi karena suara Tuhan, itulah yang membuat Yusuf berubah. Hatinya disentuh oleh suara-Mu. Demikian juga kami, para jemaat-Mu. Ketika kami mendengar suara-Mu lewat firman Tuhan, ada suatu perubahan dalam hidup kami. Selama ini kami merasa cemas, takut. Tapi kami tak perlu lagi takut, cemas, galau. Karena ada Yesus sebagai Immanuel yang turut bersama-sama dengan kami, yang tahu kebutuhan kami. Masalah apa pun yang kami alami, solusinya adalah di tangan Tuhan. Sehingga kami menjalani hari-hari kehidupan kami ke depan, termasuk mengakhiri tahun 2023 ini dan memasuki tahun 2024. Kami tidak tahu apa yang terjadi, tapi kalau kami percaya Tuhan adalah menyertai kami, Tuhan adalah sahabat kami. Kami percaya dan kami menjadi orang yang kuat, punya semangat, punya pikiran yang positif, selalu optimis dalam menjalani kehidupan ini. Sehingga hati kami penuh dengan damai sejahtera. Ketenangan hati kami ketika kami menerima Yesus Juru Selamat kami dan senantiasa menemani kami, memberkati kami, menolong kami di sepanjang perjalanan kehidupan kami. Jika ada kekasih-kekasih kami yang pada malam ini tidak dapat hadir merayakan Natal ini, oleh karena sakit penyakit, oleh karena ada tekanan-tekanan batin dan persoalan apa pun di dunia ini, kami percaya Tuhan akan memberikan yang terbaik buat mereka. Berkati PMJ, berkati panitia ini, sehingga Tuhan lewat mereka, seperti Yusuf dan Maria, boleh Engkau pakai kami semua, pribadi lepas pribadi dan keluarga dan sektor, sehingga kami boleh menjadi alat Tuhan, memberitakan kebesaran nama Tuhan dalam kehidupan kami. Dalam Yesus kami berdoa. Amin. Baik, Ibu Bapak, kita mengumpulkan persembahan kita, seraya kita juga menyanyi. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 41, bait 1, 2 pakon 3, irik patumpu galangan. hita jongjong. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, parholong ni uhur banggal, diatei tupa ihatahon hanami bani holongmu in, gabe gok ma malas ni uhur, lambin marbuah homa haporsayaon nami ronsi ujung ni goluh nami. Anjaha maruli hanami marhitei partubuh ni Anakmu in, sonai homa Tuhan, pasu-pasu Ham ma galangan malas ni uhur nami on, laho padoraskon pardalan ni hasadaon pakon pangidangion i kuriamu. Hanima do panondang ni dunia on, seng boi ponop huta na i atas dolog, seng irupkupkon halak tumba bani suluh na pinagarani, tapi hu atas sagakan do ibahen, ase isondangi haganup na i rumah ai. Sonai ma marsinalsal panondang nima i lobei ni halak, ase ididah horja nima na dear in, ase ipuji sidea Bapa nima na i nagori atas in. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo niondoskon ni Tuhan Yesus bani susianni. Ham Bapa nami na i nagori atas, Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang ubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Salom, selamat Natal ma banta haganupan. Selamat Natal ma banta haganupan. Mari marsalam-salaman bani hasomanta, iring mandoding Haleluya nomor 45. Malas ni uhur na banggal, laho ambilankon on, domma tubuh Sipaluah, bani jolma on. Sangap bani Naibatanta, damei, damei, damei ma bani jolma. Malas uhur ni Naibatanta, bani hita jolma on. Malas ni uhur na banggal, sai songon piuih, ase dihuta pabanggal, bona pasasini. Sangap bani Naibatanta, damei, damei, damei ma bani jolma. Malas uhur ni Naibatanta, bani hita jolma on. Sonari ondos bani pimpinan majelis jemaat untuk pengumuman acara patar. Hujon ma hita, PMJ. Selamat Natal ma banta ganupan. Songon na hurang karas i sayap kiri nami an. Selamat Natal ma banta ganupan. Tarima kasih hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tarlobih hubani jemaat nami na i rumah menyaksikan ibadah Natal malam on lewat live. Selamat Natal ma hubanta haganupan, tarlobih nasiam na i rumah. Ipatugah hanami hubanta haganupan malas uhur, songon ambilan ni Bapa Pandita, bahwa Natal malam ini adalah Natal yang memang berbeda dengan Natal-Natal sebelumni. Halani ai, hanami PMC mangkatahon tarima kasih hubani nasiam panitia na manyusun tatang atur ni horjanta bani malam Natal on, sai Tuhan Naibata ma tongtong na mambere gogoh hubani nasiam. Na mangihut hubanta haganup jemaat na hadir, tarlobih hasoman nami i lantai sada. Dos do hita, lang adong na i atas pakon na i toruh perbedaan, cuman halani tempat na i atas terbatas, nai pe nasiam i toruh sarupa do hita. Halani ai hita haganupan patar tanggal 25 Desember Natal banta, masuk hita jam 9.30 WIB. Janah bani Natal ai ipamasa hita do horja banggal na mapansing. Halani ai, sirsir ma hita patar hadir bani ibadah Natalta tene. Sonai homa parhundulta, sonon ma tong. Artini i lantai dasar pakon lantai dua ibadah sonon ma tong bentukni. Ea, na marguru persiapan horja banggal, kan nongkan domma ipadas. Nah, jadi hubani na lang marminggu, nongkan bani live ai YouTube ai, boi ma ai parguruanni. Jadi boi pori patar roh ia, ia dohot ma marhorja banggal. Na mangihut hubani hita na martugas, majelis na dob itontuhon Pokja, ase pagirah hita roh. Marjubah, wajib marjubah. Anggo lang adong jubahni, ya mangatur parhundul ma ia. Nah, ai ma tugah-tugah hubanta haganupan. Selamat Natal ma hubanta haganupan. Horas-horas ma hita mulak hunjon das i rumah. Sonai ma hata nami PMJ. Horas ma hubanta haganupan. Horas. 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 Terima kasih. Tuhan memberkati. Mulak ma hita ibagas damei. Terima kasih. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Manggaringgi. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Hai, siarkan di gunung, di bukit dan di maju. Hai, siarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Di waktu kaum gembala menjaga dombanya, terpancar dari langit cahaya mulia. Hai, siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Merry Christmas and Happy New Year. See you. Asli berarti. Jadi jatuh.